Dünnä çempionatında Gagauziya sportçusu Pötr İbrişim Moldova toplumunnan pay aldı. Herbir düüştä sportçu kuvedini, tehnikasını hem istemeesini taramaa gösterdi. Моими соперниками были венгр, потом немец был, и в финале я встретился с поляком. Benim konkurentlerim oldular Vengriyadan, Almaniyadan, Poloniyadan sportçular. Buluşmaklar meraklıydı, sportçular da kaaviydi. Bän çıktım da gösterdim hepsini, ne trenirovkalarda üürendim. Было нормально. Мы готовились к этому, поэтому я вышел и просто показал то, что отрабатывал на протяжении тренировок. Hergünkü çalışmalar sport salonunda vererlär üüsek çıkışları, urgulêêr sportçu. Yarışmalarda her kerä dünnä çempionunu tutturêrlar trenerlär hem onun yakın insannarı. В зале «Огуз» тренировался совместно с ребятами Станислав Вербин, Фёдор Казанжи. Огуз Файт klubun salonunda geçirerim sınışları trenerlarlan Kazanjı Födorlan, Saranzi Andreylän, Stanislav Verbinnän. Benim trenerlarım profesional, üüsek urda götürerlär hem bilerlär kendi işini. Trenerlardan kaarä tutturêr beni yavklum. O herzaman benim yanımda, kuvet verer hem inan, ani hepsi ii olacek. Во время разминки она тоже рядом находится. Она всегда меня успокаивает, она всегда мне говорит, что у меня всё получится. Pötr İbrişim ikinci kerä katılêr dünnä çempionatına da çempion titulunu kazanêr. Natalya Jelezova, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, haberlär.